Tadwilt Amennay Lxir, akka alamma d ttnaṣfa-agi, d lɛeslama-nwen. Tanemmirt yakk i kunwi ad d-iqqimen yid-neɣ, i kunwi ara d-issiwlen, i wakken ad d-testeqsim amennay-nneɣ n lxir. Bab n nnuba, Docteur Saɛid Buyezri, azul fell-ak, lɛeslama. Azul, Lǧuher, Allah yesselmek. Ad nkemmel di tedwilt, dima ɣef lwert. Ama d ayen i d-yenna ccreɛ, ama d ayen d-yenna lqanun i wass-agi. Anɛam. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Lǧuher, aytmaten tiyessetmatin, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Makka d-tenna Lǧuher, nkemmel di temsalt icudden ɣer lwert. Ahat, Lǧuher, yeɛni iɣeblan aṭas i yellan lwert. Din imi s-nefka akk tidwilin-agi iɛeddan, akked tin n wass-a, d tagi d taneggarut di lehna. Ncallah, ahat, akka tura di lweqt-agi deg nettmeslay, aṭas n yemdanen ttḥezziben amek ad d-afen tifrat i tlufa i yewwḍen s axxam n ccreɛ. U d ayen qerriḥen s waṭas, d ayen qessiḥen, mi ara d-naf trika tebḍa imawlan, lwert yebḍa tagmat. Daymen lebda, am akken d-neḥfeḍ f yimɣaren, qqaren-d awah a Rebbi, atmaten neɣ imawlan ad bḍun trika, mačči d trika ten-yebḍun. D ayen qerriḥen s waṭas. Ayɣer? Xaṭer aṭas n temsal, d luluf n temsal, ur d-iwi ara lḥal ad awḍent s axxam n ccreɛ. Dɣa ma yella, smeḥ-mi aytmaten tiyessetmatin, ad d-smektiɣ wigad i d-yecfan amek beṭṭun di zik, beṭṭun s tiṭ. S tiṭ, mi yemmut win yemmuten, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Ad d-asen imɣaren, imɣaren n taddart, ad d-asen imɣaren n wedrum. U tikwal d at wexxam akk. Tikwal d at wexxam kan, wayrasen. S tiṭ kan, s tiṭ. Leflani ad yawi taferka-ihin. Lewhi, lewhi. Lewhi. Anɛam. Ad iwali kan s tiṭ, leflani ad yawi taferka-ihin, leflani tamazirt-ihin, leflani neɣ leflan tga d axxam, kul yiwen d acu i t-id-iṣaḥen d lmektub-is. Tella leqniɛa, tella tawant, tawant deg wul. Ttḥaraben ɣef tegmat, ɣef tdukli, bac ur ibeṭṭu ara, ur ixerreb ara lɛecc-nsen, ad kemmlen. Yerna sya ɣer da, qqaren i Leqbayel zik, qqaren tamurt tettbeddil kan imawlan. Tettbeddil imawlan. Ccix Muḥend, fell-as yeɛfu yerḥem, Muḥend Ulḥusin, yenna-yas: "Ttnaɣen medden ɣef tmurt, ur iẓri ḥedd wi tt-ilan, i nekkni tettraǧu lmut, leqrar-nneɣ d iẓekwan." Mačči lmeɛna-is ma nesla imeslayen-agi, ad nebɛed akk si ddunit, xaṭi. Win i ɣ-d-ixelqen yenna-d deg wawal-is di Leqran, yenna-d: "وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا." Iwelleh-aɣ Rebbi bac ur ntettu ara laxert, xaṭer d axxam n leqrar. Yerna ma nemmekta-d laxert, trika-agi ad s-nefk kan azal-is, d aya. Ama d tazemmurt, ama d tamurt, ama d taḥanut, ama d adrim, ama ad tawi kan azal-nni testahel. Xaṭer win i ɣ-d-ixelqen di Leqran yenna-d: "ولله ميراث السماوات والأرض." Yenna-yaɣ-id akk ayen i twertem di ddunit, kul yiwen acu yewret, walakin win iwerten akken ad d-yas yiwen wass ad t-werten wiyaḍ. Wa iwerret wa, wa iwerret wa, wa yettaǧǧa-tt-id i wa, lukan tdum i yimezwura, ur tt-ttafen ara ineggura. Neqqar-as kullec n Rebbi. Kullec n Rebbi. Cci n Rebbi, kullec n Rebbi. D ayen imi ɣ-d-yenna: "ولله ميراث السماوات والأرض." Am akken ɣ-d-iqqar, ad d-nduqqes, yeɛni, ur ɣ-iteffeɣ ara leɛqel. A win ikesben lmektub-is, tiɛin Rebbi, ad yeṛwu, ad yesɛu tawant, ad yesɛu leqniɛa. Walakin ur ilaq ara t-iffeɣ leɛqel, xaṭer mi yeffeɣ-it leɛqel, ikcem-d ṭṭmeɛ deg wul-is, d acu ay yeḍrun? Ad yuɣal yezmer ad ixdem kulci ɛla jal trika. Yezmer ad iɣunzu, yezmer ad issexdem iɣil, yezmer ad issexṣer, yezmer ad ixdem kulci ɛla jal trika. Ɛla jal cci. D ayen imi bɣiɣ ad d-iniɣ, win i ɣ-d-ixelqen yenna-d di Leqran, di layagi d-bdiɣ, yenna-d: "وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا." Awah a Rebbi, ad ɛemrent i snat tudrin. Ama d tagi deg nettidir tura ddunit, taddart tamezwarut, Ama d tin akkenni n leqrar laxert, axxam n dima. Axxam n dima, d win i d axxam ara idumen. Bac bnadem ur ɣ-iteffeɣ ara leɛqel. D ayen imi ad nkemmel ass-a di kra n temsal icudden ɣer trika. Tikwal, ilaq ad nẓer belli yella umi qqaren di tcerɛit, ula di lqanun, llan tlata leṣnaf i iwerten si lɛibad, yeɛni, ṣṣenf amezwaru, isem-isen أصحاب الفروض. Acu i lmeɛna أصحاب الفروض؟ Yeɛni, wigad i yesɛan aḥric neɣ amur-nsen di Leqran neɣ di ssuna n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Wigad-agi banen, llan 12 leṣnaf. 12. Rebɛa d irgazen, tmanya d tilawin. Llan 12 leṣnaf, rebɛa d irgazen, tmanya d tilawin. Irgazen, illa ubabat. Ababat iwerret mmi-s neɣ yelli-s. Yella urgaz n tmeṭṭut, yeɛni le conjoint neɣ argaz, yeɛni zzawǧ. Ma temmut tmeṭṭut-is, ad tt-yewret. Daɣ ma d netta i yemmuten, ad tewret. Ttwewraten argaz d tmeṭṭut, ttwewraten. Inɛam am lxir a Lǧuher. Illa wis tlata, d anwa? الابن. La, d gma-s acqiq. La, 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 semḥ-iyi, d gma-s s yemma-s i bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni demi-frère. Hatan. Wagi d win akked lǧedd, wis tlata, wis rebɛa, lǧedd. Yiwen yemmut, yeǧǧa-d jeddi-s, ad yewret, yesɛa nnṣib-is. Aṣḥab lfuruḍ-agi a Lǧuher, d wigad yesɛan imma ad tafeḍ un sixième, un tiers, un demi, yeɛni wigi d lfuruḍ, yeɛni nnefs, neɣ tis setta, neɣ tis tmanya, neɣ tis rebɛa, neɣ d wagi dagi i nqeṣṣed aṣḥab lfuruḍ. Ṣafi, llan rebɛa, illa ubabat, illa urgaz n tmeṭṭut, yeɛni zzawǧ, illa gma-s s yemma-s, s yemma-s, xaṭer gma-s acqiq min lɛaṣabat, d gma-s s yemma-s n win yemmuten neɣ n tin yemmuten. Illa jeddi-s. Illa jeddi-s. U jeddi-s dagi, anwa neqṣed? Baba-s n baba-s. Mačči d baba-s n yemma-s. Xaṭer dagi mxallafen. Paternel. Ha-ten-i rebɛa leṣnaf, yeɛni, n yergazen. Ma d tilawin, llant tmanya. Tamezwarut d tayemmat, الأم. Tis snat, zzawǧa. Zzawǧa. Tis tlata, yeɛni tameṭṭut n urgaz, tis tlata, lǧedda. Yiwen ma yella yemmut, yeǧǧa-d setti-s neɣ jida-s, wa yeqqar jida, wa yeqqar setti, wa yeqqar ḥeṭṭu, yaya. D taqbaylit i yesɛan, Allah ibarek. La richesse, yeɛni. D tamerkantit. Tagi d tis tlata. Tis rebɛa d yelli-s, lbint ṣṣulbiya, d yelli-s n bnadem, yelli-s. Tis xemsa, yelli-s n mmi-s, bint l-ibn, yelli-s n mmi-s n umdan, tagi, ma d-inin di tcerɛit, wa in nazal, yeɛni ima d yelli-s n mmi-s, neɣ d yelli-s n mmi-s n mmi-s. Yeɛni tagi tettwaḥseb si aṣḥab lfuruḍ. Tagi d tis xemsa. Ad nuɣal tis setta d weltma-s tacqiqt, weltma-s tacqiqt, الأخت الشقيقة. Tis sebɛa, weltma-s s baba-s, yeɛni الأخت من جهة الأب. Taneggarut tis tmanya, d weltma-s s yemma-s, الأخت من جهة الأم. Tlata tiyessetmatin banent. الأخت الشقيقة, weltma-s tacqiqt, s baba-s s yemma-s, weltma-s s baba-s, weltma-s s yemma-s. Atan wigad-agi aṣḥab lfuruḍ. Tmanya. Tmanya. Tura, illa ṣṣinf wis sin, isem-is n lɛaṣabat. Wigad-agi ur sɛin ara nnṣib akka, yeɛni, iban. Xaṭi, di lemtel, lukan ad immet yiwen, ad d-yeǧǧ yemma-s akk d mmi-s. Yemma-s tesɛa un sixième. Lbaqi yakk i mmi-s. Lbaqi. C'est-à-dire, sɛan des caractéristiques, yeɛni lxaṣa'iṣ. Parmi lxaṣa'iṣ-agi n aṣḥab lfuruḍ, ma yella weḥd-s ad yawi kullec. Lukan ad yemmet yiwen, ad yeǧǧ siwa mmi-s weḥd-s, kullec ad iruḥ i mmi-s. Lukan ad yeǧǧ tameṭṭut-is akked mmi-s, Tameṭṭut-is un huitième, tis tmanya, lbaqi akk i mmi-s. D tagi ṣṣifa i yesɛa ṣaḥib lferḍ. Daɣ lukan ad s-neɛkes, lukan ad immet yiwen, ad yeǧǧ siwa baba-s. Kulci n baba-s. Wala ma yeǧǧa-d atmaten-is netta, baba-tsen iḥeǧǧeb-iten. Ad ɛiwdeɣ i lemtel-agi, amedya-agi d-fkiɣ. Ma yemmut yiwen, iǧǧa-d baba-s, baba-s n win yemmuten, bien sûr, akked watmaten n win yemmuten. Les frères-ines netta. Baba-s ad yawi kulci, yakk ayen i d-yeǧǧa. Akka d-nniḍ iḥejb-iten. Iḥejb. Ma d atmaten, iḥejb-iten, ur ttawin ara. Voilà. Tagi d ṣṣifa n wigad-agi umi qqaren lɛaṣabat, deg-sen dderya, ddukur, labna, deg-sen atmaten, atmaten icqiqen, atmaten s baba, s ubabat, leɛmum, ugad-agi yakk, arraw leɛmum, ugad-agi yakk kecmen di la catégorie-agi umi qqaren ṣḥab lfuruḍ. Yella ṣṣenf wis tlata, isem-isen dawul arḥam. Dawul arḥam-agi d anwi? Di lemtel, yiwen yeǧǧa-d jeddes s yemma-s. Yeɛni, baba-s n yemma-s. Naɛam. Baba-s n baba-s d jeddi-s. Walakin wagi ikcem di aṣḥab lfuruḍ, daɣ yesɛa ṣṣifa nniḍen daɣ d lɛaṣib. Snat n ṣṣifat. Naɛam. Walakin ma d jeddes s yemma-s, yeɛni baba-s n yemma-s, wagi ikcem di la catégorie, di ṣṣenf-agi umi qqaren dawul arḥam. Win d-iǧǧan ɛemti-s, xalti-s, ma yeǧǧa-d di lemtel mmi-s n yelli-s, mxalaf, ma d mmi-s n mmi-s, neɣ yelli-s n mmi-s, tekcem di ṣṣenf-nni i fi d-nehder. Walakin ma yella d mmi-s n yelli-s, neɣ yelli-s n yelli-s, tekcem di dawi larḥam. Bɣiɣ ad d-iniɣ tigad-agi d leṣnaf, yeɛni, ma yella yiwen yemmut, ur ɛni axxam di ssawleɣ, ur yesɛi ara mmi-s, ur yesɛi ara, ulac akk, mmi-s neɣ yelli-s, ur yesɛi ara yakk lwarata. Yakk les héritiers, dagi ad iruḥ ad tewret lxazina, yeɛni ddawla. Dinna, tura kan nesɛa lǧuher aṭas, yeɛni, n wigad ad tafeḍ yemmut lɣerba. Ulac, ur yesɛi ara akk ara t-iwerten yakk. Lxazina lɛumumiya, llant les procédures, yeɛni, di lqanun, amek ddawla, d nettat ara t-iwerten. Ddawla ara t-iwerten. D ayen imi tura notaire ad isteqsi yakk akken myezwaren. Amek mi yemmut wemdan, ad xedmen lefriḍa, ilaq lefriḍa. Lefriḍa-agi d nettat ara d-ibeggnen anwi i yesɛan lḥeqq. Wagi yesɛa, wagi ur yesɛa lḥuquq. Acḥal? Acḥal kul yiwen? Kul yiwen ad yawi nnṣib-is. Nnṣib-is. Tagi kan akka. I tmengar, a Docteur Bouizri? Ula nettat temmut yiwet d tamengurt, daɣ ad tt-werten, wagi ad tt-iwerten. C'est cas par cas. Llan, llan, naɛam. Llan. Llan lǧiha n baba-s neɣ lǧiha n yemma-s? Myezwaren, akken myezwaren. Xaṭer tura aṭas n temsal-agi n lefriḍa, lǧuher, imdanen ur ḥwaǧen ara akk ad ruḥen la s axxam n ccreɛ wala, yeɛni, xaṭer d awelleh kan, ad s-tiniḍ leflani ad yewret, leflani ur iwret ara, d acu ilaq ad tili leqniɛa, kul yiwen ad yawi nnṣib-is, wa ad yerwu. Xaṭer tawant-agi deg wul, ma yella lɛebd ur yesɛi ara tawant deg wul, ayen i s-tefkiḍ drus. D lbir. D lbir, ṣafi, am akka m tmacahut-agi ad d-teḥka Yamina. Yamina. Gma-s yewwi-s zzayed, yewwi-s zzyada, wakken i mazal iṭṭamaɛ, yeɛni ad yawi akter. D leɛǧeb, d leɛǧeb. Yerra timsal-agi, lǧuher, ɛla ḥsab, tikwal tafeḍ meẓẓi, tikwal meqqer, yerna tafeḍ yesɛa, yezmer tafeḍ yiwen d amerkanti yesɛa, walakin ad yeḍmeɛ di lmitra, ad yeḍmeɛ di snat lmitrat, ad yeḍmeɛ di tzemmurt, ad yeḍmeɛ di tenqelt. Allah ɣaleb. D ayen imi telha tawant, yeɛni telha tawant, leqniɛa telha. Leqniɛa deg wul.